Let's go, Clippers! Let's go! Guys, yung race to 10 parlay natin, etong Clippers na lang hinihintay, pare. Tangina, makakapuso yata ako ngayong araw, ah. Walang niya, tagos yung race to 10 sa Denver. Tagos yung over 2.5 points kay Doraemon. Tapos eto, parlay pa to, ah. Kawhi. Fade away. Sure. Sayang. 80% na sana kung nakashoot. OG, nagmamadali. Uy. Sinablay mo pa yun, OG? Ano ka ba naman? Dan, to Kawhi. Derrick Jones Jr. Bang! 3-0. Ayun na, 80% na. Tangina, makakapuso yata ako, ah. Tuloy-tuloy na yata yung race to 10 streak din natin. OG, uy. Galit na galit, OG. Galit na galit si OG. Dalawang sablay. Pangina mo, sayang. Gandang alley-oop. Kawhi for 3. Bang! 6-0. Ano to, Pusoy? No. No way. Ayun na. ISO speed. Depensa mo, ISO speed. Naku, mismatch si ISO speed. Ang liit. Fade away. Rebound. Okay. Apakaalat ng New York Knicks, ha? Chris Dunn. Bah! 9-0. Walang kakaba-kaba. Walang kakaba-kaba. Walang kakaba-kaba. Bronson. Kinang ina, foul counted pa. Kala ko pusoy na eh. Walang yaka talaga, Bronson. Semi-pusoy, pwede na siguro yan, no? Race to 10 Denver. Pak! Over 2.5 ni Doraemon. Pakak! Tapos mo itong race to 10 parlay natin. Sa Clippers na lang hinihintay. Pakak! Shoot mo na, pare. Shoot mo na. Mercy na yan, Mercy. Mercy! Okay, 9-3. Okay, tapusin na, ha? Back to ISO speed. Screen ni Lopez. Speed. Shot clock, ha? Kamig! Ang ina mo, speed. Kala ko tapos na. Pass break. Naku, Towns. Okay. 9-5. Huwag na kayo magbiro, pare. Binibiro nyo pa eh. Huwag nyo nang biruin. Huwag nyo nang biruin yung race to 10 parlay. Parlay yan, par. Hindi yan race to 10 si... Kamig! Ang ina. Huwag nyo nang biruin yung race to 10 parlay ko. Hindi yan single bet. Mas mahirap yan. OG. Up. Out of bounds. Nice one. Turnover. Kamig na. Kamig na. Kawhi, say na. Chill lang daw. Kawhi. Kalbo! Pang ina mo, kalbo. Bobo ka. Di mo pa sinut yun? OG, papulap to. Josh Hart. Huli. Huli kayo, boy. Hindi pwede kay Daklo yan. Kaya nga Daklo yan eh. Ayan o. Ayan o. Jones. To speed. Ay, so speed. Dos lang muna. Yan, dos lang. Lapit. Speed. Kalbo ulit. Bah! Par! Tagus lahat, par! Tagus lahat. Woo! Okay. Race to 10 win streak check muna tayo. Meron na tayong 3 race to 10 win streak, pare. 3 na. Sabi ko sa inyo eh. Amoy 10 to eh. Amoy 10 streak to eh. Uy, turnover ka, speed.